o trochę ciszej byście poprosili, bo my tutaj nie słyszymy przez ten trochę. Tak, widzisz? Ja Dobra, teraz się wiem. Dobra, amazoński lew. Murzyn! Amazoński lew. Ja, siemanko! No i tutaj jest miejsce na hałas właśnie. Murzyn, dzięki. Miał. Ej, to lew, ogarnij to z tymi szopki, nie ciągnij się kurwa do tego mata mocy. Jeszcze dobra, opcja solidna, zawsze czułem się królem, jak chyba Sigma. Właśnie dobra, ja tak na pętlach sumie jak Sigma.